kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Maligayang Apung Assumption. Panalangin mu kami. Patulan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kadua misterios king sala, ing kasal king Cana. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang Apu San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Birhen ning Lady of Assumption. Panalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king sala, ing pangapayag na ning kayarian ning Dios. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad ding kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami. Nang mu ke paisaul king tuksu, nung ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Our Lady of Panalangin mu kami. Assumption. Patulunan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king sala, ing pamanaliwa na askeng Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Our Lady of Assumption. Panalangin mu kami. Patulun ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king sala, ing pangatatag na ning banal a Eukaristia. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad ing kekami ding sala mi keka, anti pamamatawad mu karing mikasala kekami. Nang mu ke paisaul king tuksu, nung ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. King sadya rang ligaya, ibat ning kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, Yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Our Lady of Assumption. Panalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mu nang manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daraun king atatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ning pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Bang paintuliran na bang nang pengaku ning Dinutang Jesucristo a Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubling mie bie, pekiabutan ning pagkalam kekaming eblas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan at akamtan ing pangaku ra. Uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. lalawigan Kapampangan, balayan a pinili ning Dios. Ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. Magnobena tamu pu king Triduum nang Birhen Assumption. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ume ka, ume ka pu ngeni, o Espiritu Santo, aslagan mung sala ding pusu mi, ding pusu da ring mamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Atibayu mi ing mabilug a yatu. Kapurian. Kapurian. O lusuk maligaya karing anggang birhen, lalu king katasan karing sablang batuin, pepasupung tune miyuni at minangkin king keka miglalang, inyang pungul yapin. Atibayu mi. Na? Tuloy, tuloy, tuloy mi. Tapos kay, tuloy, tuloy mi keni kung kapanisyan. Ikang likuan nitang bigung Eva, pawa mung binayu at pepasalan pa. Ding pasbul banua, biklat me karela, matbitkil nang anak king baping lungub la. Ika pin pasbul ning aring lusuk katas, palasyong maningning king sala at aslag. O taung meyatbus, tumula kong gunlas, king binye nang bie ning Birhen a wagas. Jesus, mibait king Birhen Maria, mipamisan keka ing sablang ligaya, ning Dios a Ibpa, maustang kagumna, Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Yanasa. Yanasa. Kapanisyan. Panigapu mi pu keka, Ginu, king ipatawad mu karing alipan mu ing kebigurang kasalanan, at ampat e ra ka matulan king sablang dapat mi. Mikabus ke sa ul na ning pamamilatan ning kasantu-santusan a Indu na ning bugtung Anak mu, ing Ginu ming Jesucristo, kagum ning bibie at manibala, angga king alang angga. Panalangin aldo-aldo king Birhen ning Asuncion. O Maria, Reynang minuli king banua, kekeng ganakan ing kasaleysayan ning kekang bie, keti king babo yatu. Dinaun mu ing bie mu king Dios, uli niti kambe ning upaya ning Santisima Trinidad, minuli ka king kaligayan karin king banua, kaladua't katawan. Katmuan mo ring pusu mi, O Birhen Indu ning Dios, king ligaya ning pangauli mu banua. Ba ming isakil ing dapat e mayap at ing bie makasalanan. Ituru mu kekami ing ligaya ning kayarian ning Dios king banua. Paganaka mu parati na ing kamatayan mi keti king yatu, yang maging dalan ban kekang marap kang Kristong kekaming Anak, at kapamilatan niti, datang ing aldo a kayabe ra ka mu naman king paraiso. Aduan mi ing kekang kasaupan, O Birhen Indu ning Dios, ban pakiramdaman mu ing aklis mi. Lalam yu pu, maksakdal kaming lalapit para kareting makatuking kapagnasan. King kapupusan ning pamaglakbe mi king yatu, datang ing oras ning kekeng kamatayan. Pakit me kekami i Jesus a masampat a bunga ning kekang atian. Ba king mitmung kaligayan, akayabe mu kaming anak mu, king kayarian ning Dios a mayupaya. Amen. Ing ligaya nang Maria, panalangin king kapitung aldo. Ing ligaya nang Maria, inyang mate ya king pangauli na banua. Pibulayan ta sa king i Maria, mipnu yang ligaya karing banua. Uli ning pangabulalag nang reyna ning meto banua't sulip, at king uli nitang alang likat a purit, pamarangal a tatanggapan na karing pabilang a angeles ampon santos king paraiso, at king kagalangan king masaplalang trono ning kayupayan na. Panigapu tang yaduan ing saup na ngatang gingkas. O kakamal-kamalan a reyna ning banua't sulip, at king uli ning alang kasingparang pangaintuliran mu, makasaplala ka king e pasabing ligaya karing banua. Balikdan mu wari pu karing mapamakalulung mata ining kalukan mi, at ituntun mu keng tarian king masikan a saup ning mal a pamamilatan mu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O kakatas-katasan a reyna ning banua't sulip, a alang likat tatanggap king ayun da't pamanyamba ding meto banua. Damutan mu wari pung tanggapan ing mapakumbabang panigapu mi, at daptan mu king miyayun keka king ganap a kagalangan, a tampan at tulid ning e mu naman dangalan mu't degulan. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O karangal-dangal a reyna ning banua't sulip, king uli nitang ligayang pekamit na keka nitang masaplalang kabilian mu karing banua, pagdalitan mu ke waring yagum pakibilang karing talasuyu mu, at pakiabut mu pu kekami king atuparan ming ganap ing mal a utus ning Ginung Dios. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Magumtat dumake keyang tulang kakamtan ding angeles king pamamuri kang Maria, at mitutula lang saya king pangasaplala nang maging reyna ning banua't sulip at ngatang gingkas kambe ding kapitung koro ding angeles. Litanyas. Reyna ding sablang santos, panalangin mu kami. Litanya, Indu ning Divina Gracia. Panalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Panalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Panalangin mu kami. Indung alang keyumanan. Panalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Panalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Indung kairug-irug. Panalangin mu kami. Indung makapagmulala. Panalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Panalangin mu kami. Indu ning miglalang. Panalangin mu kami. Indu ning mengabus. Panalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Panalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Panalangin mu kami. Birhen a sukat a ibantug. Panalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Panalangin mu kami. Birhen a pamakalulu. Panalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayan. Panalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Panalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Panalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Panalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Panalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal. Panalangin mu kami. Lulanan nang makamal ning debosyon. Panalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga. Panalangin mu kami. Tore nang David. Panalangin mu kami. Toreng marfil. Panalangin mu kami. Bale gintu. Panalangin mu kami. Kaban ning tipan. Panalangin mu kami. Pasbul ning banua. Panalangin mu kami. Tala ning munag. Panalangin mu kami. Kamasmas ding salunan. Panalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan. Panalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Panalangin mu kami. Mapanampun karing Kristianos. Panalangin mu kami. Reyna ding angeles. Panalangin mu kami. kami. Reyna ding patriarkas. Panalangin mu kami. Reyna ding profetas. Panalangin mu kami. Reyna ding apostoles. Panalangin mu kami. Reyna ding martires. Panalangin mu kami. Reyna ding konfesores. Panalangin mu kami. Reyna ding birhenes. Panalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Panalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Panalangin mu kami. Reyna miyuli banua. Panalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Panalangin mu kami. Misaplala ya ing nuan a Indu ning Dios. Karing koros ding angeles king kayarian banua. Panalangin. O Dios, a manibalat kukumkum karing anggang tau, balikdan me sa pu karing mataung pamakalulu ing alipan mu i Santo Papa i Francisco a inalal mung pastor, a mimiral king mabilug a kabinyagan. Pagamuan mu mi keka king luguran meng grasya, ba nong kapasngawan king amanu ampong mayap a alimbawa ding panibalan na. Ba yang miras king sadsara ning bie a alang angga. Kambe ra ding ovejas a peniwala mu keka, keya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat ika pu ing panibatan ning pakalulu. Uling danan mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu. Manga ipanabang mu kekami ing kayaduanan mi keya, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Ya sa. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala ing kekatamung panalangin ding kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ring Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda. Special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Mister Antonio Borlat, kambe da pu ring karelang pamilya. King birthday nang Claire Cortez, kapasalamatan da naman pu ring Legion of Mary 1, Linda Mercado, Ruby Rosa Rodriguez, Gloria Matic, Yolanda Nakpil, Paulette Galang, Nene Fernandez. At king kaladua da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Pedro, Lilia, Juanito, Juanita, Segundina, Javier. Talakad ta pu, antipona para king pamagmula. Ing Ginu ing kakung sulu at kaligtasan, ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku, ninu mo ing pitakutan ku? King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kekatamu ya pung umpisan ing kapagsadyan king kafiesta na ning Birhen ning Pamaitas na Banua. King kekatamung misa, kekatamu la pung gampanan at panalangin ding sablang masakit, lalung-lalu na kareng kapamilya tang masakit at masakit mabilug, balayan na ning Dios keti king Mayap a Pastul. Ba tang ngan pung maging karapat-dapat sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapalan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ding amanu e ra asukdan ing angganan ning lugud para karetang mibait pa king bayung bie kang Kristo Jesus. Iyangat mu ke sana, lagpas karing angganan a tatakda niting yatu, ban keta malaya keng lugud antimo ing tuturu nang Kristo, at atuklasan mi ing tula ning kekang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Ngana ning Ginu kang Josue, Ngening aldo iti, pagmulan da na kang parangalan king akakit ning Israel, ban abalu ra nung makananu kung akayabe nang Moises. Makanyan da ka naman akayabe. Iyutus mu karing paring magdala king kaban ning kasunduan, king katuklu ra king danum ning Jordan, talakad lang maratun, malapit king pampang. Kanita, nganang Josue karing memalen ning Israel, Lumapit kayu keni at pakiramdaman yu nung nanu ing sabian ning Ginu kekayung Dios king kekayung panyulung. Pihung itabi na la ring Cananeo. Akilala yu king ing mabie ing Dios atyu busal yu, poteng kaban ning tipan ning Ginu ning mabilug a yatu. Dalakitan neng makauna kekayu ing Jordan. Kabud ding talampakan da ring paring magdala king kaban ning Ginu ning mabilug a yatu, tuklu la king danum ning ilug ning Jordan. Tuknang mamagus ing danum ning Jordan, at ing danum a mamagus pakuldas, mitipun king metung a lugal king panibatan na. Inyang lakwan da ne ring memalen ing kampu, ban dalakitan ing ilug Jordan, mumuna la ring paring magdala king kaban ning tipan. Katuklu ring pari king ilug, tinuknang mamagus ing danum, at mitipun iti ketang marayung dake bandang babo, king panibatan ning ilug tulid ning Adam, ing siudad siping ning Sareten. Ing danum a mamagus pababa papunta king dagat a mete, lubus mikawani, at mekadalakit la ring memalen malapit Jerico. Kabang daralakit la, malanging gabun ding tau, ding pari namang magdala king kaban ning tipan ning Ginu, makatalakad la king gabun a malangi, libutad ning Jordan, angga king mekadalakit la ngan ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Inyang ing Israel mekuyag king Ehipto, kanitang ding palipi nang Jacob, likuan de ing bansang dayuhan. Ing Juda, ya ing meging banal nang balen, ing Israel, ya ing meging sarili nang pibandian. Mipuri ya ing Dios. Inyang akit ning dayat malat ding timbu, tiniplad la. At ing ilug ning Jordan, tiknang na ing hagus na. Linundag la ring bunduk anting tupang lalaki, at ding talimunduk anting biserung tupa. Mipuri ya ing Dios. Dayat malat, nanu ing milyari keka? Bakit tiniplad ka? Ilug Jordan, bakit tiknang mu ing hagus mu? Ikayung bunduk, bakit mipalundag kayung anting tupa? At ikayung talimunduk, anti ding biseru ra. Mipuri ya ing Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Nung ngeni, damdaman ye ing siwala ing Ginu, e kayu sa magmasyas a pusu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Linapit ya i Pedro kang Jesus at kitang na, Ginu, makatapilan ke patawaran ing kapatad kung mikasala? Makatapitung ulit? Ali, e makatapitung ulit, nganang mekibat Jesus, nune 70 ukdung tsa pitu. Uling ing kayarian ning Dios, kawangis de ning metung a yari a mibalak manyingil king utang da ring keyang ipus. Mapilan la pa mu ring ayaus na inyang detang ding metung a karela a makiutang a 10,000 pesos keya. Ala yang apamayad king keyang utang, inya inutus ning keyang amu ing pisali reng anting metung a alipan, pati na ing keyang asawa at ding anak da, at ing sabla nang pibandian, ba yang makapamayad utang. Siniklaud ya ing ipus king arapan ning keyang amu. Dinan yu ku pa pung ditak a panaun, nganang mekisabing mayap, at bayaranan da kayu king sablang utang ku. Melunus ya ing ari keya. Inya pepatawad na keya ing utang na at pepaburen na neng meko. Dapot inyang kalual na nita mismung ipus a ita, akasalubung ne ing metung karing kalupa nang ipus a makiutang 500 a pesos keya. Kinwelyu ne at saka ne sasakalan a batal, nganang sinabi, "Bayaranan mu ku king utang mu kanaku." Siniklaud ya ing kalupa nang ipus king arapan at mekisabi yang mayap, "Dinan mu ku pang panaun at bayaranan da ka." Dapot e ya mebisa, bagkus pepasukul ne anggang e ya mekapamayad king utang na. Panakit da kaniti ring aliwang ipus, menamdaman la. Inyang minta la king ari at sinumbung la keya ing sablang milyari. Uli nita, pepayaus ne ning ari ing ipus. "Taung alang kwenta," nganang sinabi, "pepatawaran da ka king kabilugan mung utang kanaku uli ning mekisabi kang mayap. Sukat ka naman sanang mikalunus king kalupa mung ipus nung makananu ra kang kelunusan." Mibua ya king mua na ing ari at pepasukul ne ing ipus ba yang magdusa anggang e makabayad king kabilugan a alagang inutang na. Nganang memupus Jesus king pamagsalita na, "Makanyan mu naman ing daptan nang Ibpa yung atsu banua, nung ing balang metung kekayu e biasang mamatawad manyaman king lub na king keyang kapatad." Kayari nang migsalitang Jesus tungkul kareting bage, meko ya Galilea at minta ya king sakup ning Judea, king kangatba nang pampang ning Jordan. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu naman. Kamua ning ari, ne pu. Dimdam taya pa kening ebanghelyu, mibua ya king mua na ing ari at pepasukul ne ing ipus. Neng kaikutang tamu siguru masanting pigunaman ngening gatpanapun, nanung kakamua na? Ala ya pu sigurung pamialiwayan, balamu ustung paragul kang anak. Deng pu pengari kekayu balu reni. Peparagul me ing anak, e ka bitasang managkas. Misan a aldo dimdam me, menagkas ya. Na ing mumuna mung sabian, "Kaninu mu dimdam yan? Kaninu mu abalu yan?" Nga mu ne. O kaya peparagul me, alang kalaraman. Pane mung tuturu kaya e maglaram. Misan a aldo, piglaraman na ka. Nya ing kutang mu kaya, "Kaninu mu abalu yan?" O kaya ning kaya reng miasawa ne pu, potang alimbawa paragulan de ing anak da, mitmung lugud, at tuturu reng mamye kareng kakialung na, kareng kapatad na, o misan a aldo ikit na pagkaimut ne ing pialungan, o pagkaimut ne ing kayang pamangan, kendi na, nang sabian na, "E mitiru keka ing maging bastus, e mitiru keka ing maging maimut, E wari pane ming sasabian, you share what you have, ngara reng pengari. Kaluguran kung kapatad, mengari ya mu waring anti kaniti. King ebanghelyu, ing kakamuan na rugu ning ari, ya pin itang karanasan na mismu niting ipus a e biasang mamatawad. Ya a tinanggap kapatawaran. Ya a pepabure na ne ning ari. Meko na. Nung lawen me, mas masaul ya pa kesa ketang e na pepatawaran. Bakit? Lawen taya ing sitwasyun. Ketang minuna ing relasyun, hari ampong ipus. Ngeni pu ing relasyun, ipus ampong ipus. Kalupa ne mung ipus, ne pu. Pero ketang minuna, pipatawaran ya. Kening kadwa, e bisang mamatawad. E mu ita, penasakit ne pa, pengwelyu ne, penyakal ne batal. Kadwa, lawen taya pu, ing utang na nitang ipus king hari, 10,000. Ing utus na ning ipus king kalupa nang ipus, 500. Not even 50%, ne pu? E mu kapit na, kalati nang kalati nitang utang na. Pero rugu, makanyan ing depatan na niting ipus a iti. Ketang katlu, lawen taya, ining hari, balamu danum. O sige, sulat mu na keng danum, ngana, balamu ala na. Nya pepalakwan na ne. O ining ipus king kalupa nang ipus. Nang sa pepalakwan. Pepasukul ne hanggang e makabayad king katataulian a sentimo. Anti na mu waring sasabian ning hari, meging mayap ku keka e. Meging maganaka ku keka. Meging mapamatawad ku keka. Sana mu man ikwa mu ita. Sana mu man tengalan mu ita, na itang e kekang denanas kanaku, itang aranasan mu kanaku, ngana ning ari, peparanas mu mu naman sana king kalupa mung ipus. Itang maging maganaka ka kaya, maging mapamatawad ka kaya, at maging mayap ka kaya. O yan pu ing hamun na ning Ginu kekatamu, kasi ing purmeru na ning ebanghelyu, kitnan neng Pedro, makatapilan ke patawaran ing kapatad kung mikasala kanaku. E tana pu gagamitan deng figures a makatapitung pulung tsap pitu, kasakit na, ne pu. Metung ya ing buri nang sabian, alang angga ing kapatawaran. Pope Francis, pane ne pung sasabian ini na ing kapatawaran na ing pakalulu ning Dios, alang angga. And this is his expression of love kekatamu, o ining lugud na kekatamu. Na pin ikang pengari, potang akakit mu ing anak mu, kaugali me king kayapan, kaugali me king kabanalan, kaugali me king ganaka, pagmaragul me. Makanyan ya naman ing Apung Ginu. Nandin pu ing umilya na ning arsobispu, anti ya kaniti, nganang sinabi, potang ing buri na ning Apung Ginu, yang buri tamu, lakwas tayang akakawangis. Potang itang pikakasama na ning Apung Ginu, yang pikakasaman tamu, kanita taya naman lakwas akakawangis. Pero nung itang buri na ning Apung Ginu, yang kasaman tamu, at itang kasama ning Apung Ginu, yang buri tamu, aro, Diyos ko, masakit yata kanta, ne pu, baka totally opposite ka kaya. Anya pin, o ining pagkapilitan tamu, king kekatamung mumunang aldo ning Triduum, lumawe ta king nuan a Indu. Ya, ing buri ning Apung Ginu, ya namang kaburian na. Ing kasama ning Apung Ginu, yang kasama na mu naman. Inya pin atin tang modelu, atin tang pialimbawanan, king sana mabiasa tamu kening ebanghelyu a iti, king halimbawa ning nuan a Indung Birhen ning Maria, king sana ing Ginu mamuli ta kaya. Maging kaugali taya, kanita ya tune, kalupa na nitang dalit a pakibat, mipuri ya ing Dios. Amen. Kapatad, manalangin tamu king mapamakalulu tang Ibpa para king grasyang parating mamatawad karing aliwa. Nga tangan pung manalangin, Ginu, ituru mu kaming maralas mamatawad. Ginu, ituru mu kaming maralas mamatawad. Para karing obispo at pari, parati at matula la sanang magsilbi karing tau para king pangapatawad ding karelang kasalanan, king lagyu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maralas mamatawad. Para karing talapamilatan karing bansa, ayagyag do sanang mipamatawad at ayaregla ing karelang piamanuan king payapang paralan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maralas mamatawad. Para karing mesugat a kapanamdaman, akua re sanang aranasan ing atin yang migit a tula, ing babie kapatawaran kesa king mipatawaran. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maralas mamatawad. Para kekatang ngan mikasikanan ta sa lub at kapakumbaban bang gawa king mumunang takbang papunta king pamamatawad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maralas mamatawad. Tanggapan na sa ning Dios ing sablang kapasalamatan tamu, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maralas mamatawad. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Iti sanang panalangin mi, Ginu, maging metung yang katutuan king aldo-aldo ming pamibiebie, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape ampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas a pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, balikdan me sanang mitmung lugud iting kekaming kasuyuan, tanggapan mo reting ain a daralan mi at saupan mu king sumulung king lugud Kristiano. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mengaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, nyang ami ngan sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mipnung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ning pambansa at lokal, bang mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalan mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarira king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, bang magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulang kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tarian mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibalik na ke sana ibat king pamikasala ning makakayap mung lugud, at papanatilian na kami king dalan painturu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, mikit-ikit tamu pasibayu, alas 5 na ning gatpanapun, kaduang aldo na ning Triduo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka naman pu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu.